Pozdrav mandar tale velička me romeske, Aleksiske. O baro ruvo dat me havengoro, el bare vileskoro. Kaj isi but bahtalo taj me havenge, e Sofijake, e Jaroske, taj e Teodoreske, taj e Nimiske, amaro bogatstvo. Tumen man e Aleksić mangen te peraven, ama našti, me sjom o ruve ruvengo dumo, domeste me romnjasa. Velička sa dušman našti te recen amen akale dušmanija, but mangen te peraven e ruve so Aleksi. Ama o Aleksi si but silo, taj but zuralo, tigari kaj mahala. Ake trin prala, taj jekh vendumo dumeste si von akale, o Jaro, o Todore, taj o Miro lengeri, fen e Sofija lengeri, sila ekori fen, kaj but mangel le mi daj velička kerel, kaja bari gili pe romesa e Aleksisa, pe hordenče. Ma keren intriga me familijake, me hordenge, taj me romeske ka mudarel tumen o Aleksi o ruvles, kaj dikhen sar bzuvli aven dušman. Tumen garaven, tumen kaj dikhen me romese Aleksis, našti te resen les, taj leske romnija e velička. Selami tumenge kaja gili amendar. Tare, velička me romeske.